Topa'n thupha pia hen o. Amen, amen. Lungdam ei, lungdam ei. Aw, hi lian ci o. Siapa pen ever ready mahmah, a din ngiat zong pen a pai pah lian ding a ding mawk ei ciam. Ever ready mahmah mawk ei ve. Tha ngah mahmah kei ve. Ina i Zomi USA gambup ading makai thak ading Pasian in manaw hong lapsang tosak ahih manin zong Topa'n thupha hong piaksak lai ta hen. Amen. Hih mun kong tun takte, bang hi ta, Hebru 11na tungtawn in ah ka lungsim ah teci pan ding hong suak ahih manin ah, Hebru 11 a neu 1na pan in ah, hih pen, hih Lai Siangtho pen i theihtheihsa, i zakzaksa a thakin ah ei ading in ah, pawlpi ading in ah a thakin Topa'n maw lamdang takah hong kalsuanpih ding hi ci-in ah lamen ngiat hang ei. Hebru 11na sungah tu-in upna in i lametnate tungah lungmuanna le a kimu nai lonate telcianna ahi hi ci. Upna thu tawh kisai thu tawm khat kikum ding Topa min tawh hong zawn nuam ing. Upna pen thupi ka sak mahmah le lamdang ka sak mahmah thu ah Pasian in ah hih upna tungtawn in ah i up ngam zahzah Topa'n eite ading hong pia na hi mawk ahih ciangin, in Late nambat 34na sungah Topa hoihna sin unla hoih hi ci-in thei ta un ci mawk hi in ah, a theite, Pasian hoihna a mute pen a sin ngamte ve. Halleluiah. Sin ngam ding cih zong pen bangci i up ding a thupi hi in ah, siapa in ah, ia pawlpi pen tu lian laitakin ah mi ka tam nai lo hangin, ni khat ni takte a tul bangah Topa in hong ompih ding cih za mawk kei ciang kei bang pen tha ngah khin ta ka ve. Halleluiah. Biakinn ah tuate hih lamah zong huang tampi tak om lai mate, eka bangzah hi ta? Eka 4 bang Pasian in maw hong pia hi mawk in ah maw, Topa thupha hi in ah, nakpi takin lungdam. Tua hi ciangin ah tu lian laitakah om pawlpi mite ki-angtang un, ni khat ni tak ciangin ah i gengen ding i teci tampi tak Topa in ah eite tungah hong tuh khinsa hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah upna i cih in bangci, lametnate tungah lungmuanna ci. Ate a kimu nai lo ci sese hi. A kimu nai lo. I muhsa tungtawn a gamtatna le a kimu nai lo tungtawn a gamtatna pen kibang het lo hi. Mi na khat peuh i muh takte i muhna tungtawn a mataw kigamtatna tam in ah, ahi a i muh nai lohna tungtawn a gamtatna pen upna taktak hi ci. Khatvei Sia Ricky la in ah Los Angeles, California hong vakpih in ah, tua takah bang mu om, bang hi mah cih leh Trinity Broadcast Network cih khat om in ah, tua hi Trinity TBN maw, tua TBN i broadcast na munah tua amau i subdivision khat hi ngel in cin, tua takah ka va pai uh leh, i lut phet in ah, mai cia, galhang pa khat in maw, Jesu Khazih in ah, mai a, gul lu mah tawh, a khe tawh, tua a ngawng lian teng ai ci, tuat lianna mun khat kikoih checha in ah ka laisai na siasa lua e maw. In ah Piancil lian 3 neu 15na sungah maw, numei i suan le khak in ah mah tawh tua Satan lu pen tuancil ding a cih lim, tua lian koih lian in ka lai hoih tuak si a cin a sungah ka lut tak ciangah prayer request khawng maw, thungetna request a tuamtuam tampi tak kikoih si amau a box box a koih in tua pen thu a ngetna ngiat khawng ve. Tua le a mun tua en en koih koih le tua le mun khatah hih video theater maw tawh, ke Hollywood video theater quality tawh a kilam mi bel 10 pan 15 khawng bangin en thei in cin, neu liklek napi in ah a sawngmawk khawng na sia thei mahmah e. A sawngmawk khawng na sia thei mahmah in ah, tua takah video ukte bang mah tawh tua dan a a bawl theite hin, tua takah et theih ding pen Pasian Lai Siangtho sungah zatlan tampi tak om e. Mosi thu khawng, Joshua thu khawng mah tawh, Jesu thu khawng hi in ah a tampi tak om lakah Sia Ricky in ah, sia na deih khat en ni ci in ah, bangtan sawt ding ka cih leh minit 45, minit 50 khawng hi in ah, nai lang, nai khat kan sawt kei cih ciang, ai, kei zong ken suk ciang bang en ding ka le cin ken suksuk le ka lungsim ah The Miracle of Jesus cih khat sim hi in ah, oh, Jesu na lamdang bawlte mah te, in documentary ci in ah amau kam tawh a sinpiahna kawm ah maw, hih pen muh nop in ci, kei zong tha la nuam ing ei cin. Ko a om pen li le nga khawng pha ling le nge maw. A yang a, a video, a bang, a aw thuat dan khawng pen studio pi a mah ta video zong pi a thuat dan khawng a pai gomgom kei in ah nuam, nuam, nuam peuhmah e. Ci ni in ah, tua ka et suksuk le Jesu na lamdang bawlnate, Jesu na lamdang bawl masak pen bang a le, tui lenggah tui suaksak maw. Tua khit tak ciangah mittawte khua musak, khelbaite lampaisak, misite thosak in, tua dan Jesu na lamdang bawlnate khempeuh en in ah, tua leh tua documentary sungah bang ci hiam cih leh, Jesu in na lamdang tampi tak bawl in ah, ahi a na lamdang a piangsakna thu bulpi khat kibang hi ci. Tua pen bang hiam cih leh, na up leh na mu ding hi ci. Halleluiah. Na up leh na mu ding hi. Tua pen nang na up leh nang a ding. I pawlpi in i up leh i pawlpi a ding. I innkuan in i up leh i innkuan a ding. Halleluiah. Tua pen ka laisai hi mawk mah lo maw? Pasian Tapa Jesu Khazih eite na khempeuh bawl dingah hong piaksa, sep dinga Jesu tungah thuneihna om hi napi in, Jesu in bang ci, na up leh cihnopna ah, aman na khempeuh sem thei napi in ah, na lamdang pian ding pen Jesu sep ding teng khempeuh za ah za om napi in, ei lam pana i laksiam ding, i up ding, i kalsuan ding pen vaipuak hong piakna ka muh tak ciangin ah bang phawk kha ka hiam cih leh, Piancil sunga upna tawh a kizawi tawn thu pen bang hiam cih leh, Piancil sunga Pasian in ah Adam le Eva a piansak ma in ah, ni khat ni vantung le leitung piangsak in, ni nih, ni thum, ni li, ni nga ciang piang hen, piang hen, piang hen ci-a thu pia ziau ahi ve maw? Thu a piak, Johan a lian 1 neu 1na sung bang ci, a kipat cilin thu a om hi. Thu in bang ci, Pasian tawh omkhawm hi ci. Tua ciang thu in bang ci, Pasian ahi hi ci ahi ve maw? In the beginning there is a word. Thu om. Tua hi ciangah tua thu in ah Pasian in piang hen, piang hen, piang hen, piang hen, piang hen, ni khat ni pan ni nga no, piang ziauziau, piang ziauziau, vantung leitungah om, ni kha aksite a kipan singkung lopa le ganhing bangmah khempeuh piang. Ni guk ni hong tun takteh Pasian in thu pia thei hi napi in, piangsak thei ziau hi napi in, nang le kei hong bawl ding tak ciang aman thu pia loin amah ngiat hong tang ahi ve. Tua hi ve ei i kilamdanna. Ganhingte piang hen ci-a piang ahi ve maw? Ahi a nang le kei hong bawl ding tak ciang Pasian in ah hong tang ngiat. Amah ngiat hong tang ngiat. Bang ci, tungman hong la. Tungman hong la in bang ci, hu muam ci ahi ve maw? Hu muam ahi ve. Hu muam i cih pen Hebrew kam ah ruah, RUA i ci. Ruah, hu. Ziwa a tet ahi ve maw? Tua hong muam in. Tua ciang mihing pen ganhing tawh i kilamdanna bang, ganhing in pumpi nei, en zong pumpi nei. Ganhing in lungsim nei, en zong lungsim nei. Ahi hang ganhing in kha nei lo, en kha nei. Kha i cih pen Sia Judah Tan in ah, Sia Judson in ah wih-ngin na ci ahi ve maw? Tua wih-ngin i cih pen, wih i cih ciangah a thu, ngian i cih ciang tihcin, a thu tihcin, theihtheihna, a tuam vilvel a theihtheihna lungsim Pasian eite hong pia. Tua pen Pasian lim le mel i sutna ahi ve. Amen. A dangte piang hen. Ahi hang nang le kei hong piansak tak ciangin ah Pasian amah ngiat hong tangkhia hi. Amah ngiat hong tangkhia hi in ah nang le kei hu hong muam hi. Pasian hu bang a neite hi hang a, Piancil a lian 1, 26, 27na sungah ama lim le mel sun a a piangte hi hang. Halleluiah. Tua ahih manin ah kei pen Pasian lim le mel sun pa hi ing. Kei pen Pasian lim le mel sun nu hi ing. Ka pawlpi Pasian hong lam hi. Jesu sisan tawh a kitansa hi. Pasian a hi kingkeng hi ve. Halleluiah. Tua hi ciang Pasian tawh i kisutna pen bang? Pasian tawh i kisutna pen bang? I sungah kha om. Tua kha pen cikmah hun a si thei ngei lo. Si thei ngei lo. Lai Siangtho sungah Pasian thu um lo khempeuh, Jesu um lo khempeuh, mawhna dan tawh kipelh lo ding ahih manin ah sihna thuak ding hi ci hi maw? Cihnopna sihna cih bang ci? Pasian tawh kikhenna cihna hi maw? Ahi a i kha pen si thei ngiat lo. Mi bangah i piankhiat a kipan i kha si thei ngiat lo. Tua pen Pasian i sutna nam khat ahi ve. A nihna Pasian i sutna pen bang a leh khentel theihna Pasian hong guan ahi ve. Halleluiah. Tua khentel theihna pen maw, bangzah donga lamdanga, bangzah donga thupi hiam cih leh, nang le kei tungah za a za thuneihna hong piakna pen, Pasian pen na khempeuh sem thei napi in a sep loh ding khat om ahi ve. Pasian in na khempeuh sem thei napi in a sep loh ding thu khat om ahi ve. A sep theih loh man hi lo, a sep zawh loh man hi lo, a sep nop loh man hi lo, a sep loh ding. Tua pen bang, nang le kei tunga hong piak suakta taka khentel theihna, teel theihna pen Pasian in ei tungah aana tawh i bil tawh hong kai lo, i ngawng pan hong kai lo. Nang tungah za ah za thuneihna hong piak a lamdang mahmah hi. Topa minthanna ngah ta hen. Tua le tua upna le tua khentel theihna pen a kizom ahi ve. Maw, a kizom ahi ve. Pasian pen na khempeuh sem thei napi in a sep loh ding cih sese zong ngaihsut leng maw, Pasian mun khempeuh ah om a, na khempeuh thei a, a vanglian Pasian hi a, zani tuni kikhel ngei lo a om Topa hi napi in, sem thei napi in a sep loh ding, leipian a kipan a sep loh, hong pai kik dong a sep loh ding thu i sungah teel theihna hong piak, thuneihna hong piak pen mi khempeuh tungah Pasian a piak hi. Numeite tungah zong pia, pasalte tungah zong pia, mihing a kici khempeuh tungah a kipia. Tua pen kumpi lam panin ah, leitung ukna lam panin ah thupisak in ah, aw, suahtakna, independence ci a maw, freedom ci a, ahih kei leh ei le ei mah tawh suahtak ding ci, democracy ukna nei kumpite bangin a thupisak mahmah hi maw. No le no suahtak theihna ci. Tua hi ciah hih gam bangin ah suakta lo liang leuleu in ah, numei nangawn zong pasal kisuak thei, pasal nangawn zong numei kisuak thei cih khawng hi leuleu in, tua bel a kivalzat pawl ci ni in maw. A hiang tuni in ah tua nangawn zong Pasian in ah suakta taka kua khempeuh hih huan, aman i bil ah hong kai lo a, aman hong sem lo. Ei teel dandan a Pasian hong koih hi mawk ei ve. I sih dong tua hong koih ding hi. Tua hi cianga, AG upna sungah ahi zonga, no, a dang pawl upna sungah Calvinism a cih leh Arminianism a cih om ei maw. Gupkhiatna tan thei, gupkhiatna tan thei lo. A Lai Siangtho a nih a tua thu om ahi ve maw. Gupkhiatna tan thei cih leh Lai Siangtho a om. Gupkhiatna tan thei kei cih leh Lai Siangtho a om. Tua thu bang kinial ding hi leng cikmah hun ah a bei thei lo ding ahi ve maw. A hiang ken hih dan a la ziau hi ngei. No na san thei uh leh no thu hi in cin, tua pen kei upna kong gen hi in maw. Gupkhiatna tan thei cih lah Lai Siangtho a om. Gupkhiatna tan thei lo cih lah Lai Siangtho sung a om. Tua hi ciah Sia Kham Bawi in bel gupkhiatna pen kitan lo thei hi ci hi maw. Sia Kham Bawi in tua dan a na na zang ngei ci hi maw. Gupkhiatna pen kitan lo thei hi ci. Tua hi ciah gupkhiatna pen bang pana gupkhiatna ngah i hia leh, i lungsim panin umin i kam tawh i pulak leh gupna na ngah ding hi. Na lungsim pana na upna pen Pasian in ah nang dik kisakna hong pia hi a, na kam tawh na pulakna pen na teci panna hi. Tua a dong na hih leh gupna na ngah hi ci hi maw. Amen. Tua ahih teh Jesu Khazih honpa, gumpa a na san ni na lungsim sungah um a, Topa aw, ka honpa, ka gumpa in hong sang i ngei ci-a na kam a na pulak ni na Kha Siangtho ciaptehna a ngah hi ve. Tua ni a bangci gupkhiatna a ngah hi ve. Topa minthanna ngah ta hen. Amen. Tua gupkhiatna pen na up lai zah siah cikmah hun a bang in ah lakhia thei nawn lo ding. Tan thei lo ding hi mawk ahi ve. Ahi a leh kitan thei lo ding. Hehpihna tawh i ngah tua gupkhiatna thupha ei hanciam hi lo. Pasian hong sepsaksa. Ei vaipuak pen up ding bek hi in ah, san ding bek hi in ah, pulak ding hi in ah. Pawlkhat ten baih lua cin sang lo leuleu, sang zo lo leuleu hi maw. A tua zong Satan nasepna hi kawikawi hi ve maw taw. Ei sep zawh theih hi tuan lo ahih cianga i up ni, i san ni, i pulak ni a nuntak tawntungna ei sungah Pasian hong koihna hi ve. Amen. I up lai zah siah cikmah hun a kitan thei lo hi. Ahi hanga tua pa tua nu in ka laih ka up pen ken um nawn kei mawk ing ei, sang zo nawn kei mawk ing ei. Jesu bek tawh lampi, Jesu bek lampi ahihna, hi zenzen lopi, a dang zong vantung gam tun theih nading lampi om hi lo maw, cih khawng sangkhial a, na up nawn kei leh tua na up lohna na pulak ni a, tua gupkhiatna um nawn lo na hih cianga kitan thei lo hi napi nang up lohna pulak na hih cianga nang sung pan tua nang nial na hih cianga a ngah lo ding hi pah na hi ve. Tua hi ciah tan thei, tan thei lo i cih pen kinialnial ding hi lo zaw in ei tungah kinga na hi gige hi ve. I up nak leh kitan thei lo hi lo. I up kei leh a ngah lo ding. A Lai Siangtho a um lote ngah lo ding ci ven maw. Tua ciah ken tua dana sang ziau hi ngei. Amen. Topa minthanna ngah ta hen. Tua hi ciah tua suang taktakah khentel theihna Pasian in mi khempeuh it lo maw leh it kisa. Pasian in ama tate khempeuh, ama lim le mel suan a omte khempeuh vantung gam tungsak nuam lo maw leh tungsak nuam mah e. Sem thei lo maw leh nak sep theih lua a yang a sep lo ding ahi ve tua pen. Sem lo ding ahi ve. Pasian nang tungah zaza kinga ahi ve. Amen. Tua hi ciah na ngaihsutna thupi hi, na sanzia thupi hi, na upna thupi hi. Lai Siangtho zong bang ci, upna i cih pen lametnate tungah lungmuanna hi a, a kimu nai lonate telcianna hi ci. Amen. Tua ahih manin tuni sanggam le naute, tua suak taktaka khentel theihna Pasian hong piak, Pasian in na khempeuh sem thei napi in a sep loh ding thu nang za ah za teelkhuan na ngah tua sung panin Pasian na up leh, Pasian na muan ngam leh a sung pan hong pai ei aw. Mite cih hi lo ei aw. Tua pen theological term ah pawlkhat in bang ci, rhema ci ei ve maw. Na sung pana telcianna na ngah leh rhema maw, telcianna na ngah leh na lamdang nang tungtawn a piang ni tai ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ciah i siapa in ah ni khat ni tak ciangin pawlpi mi Topan tampi tang behlap ding. Upna tawh pulak ahi ve. Praise the Lord. Na up, na um ngam uh hia leh a dangten? Na um ngam uh hia leh? Amah nak up lua kisa khual zinzin sawm lai ve maw. Bang hiam cih leh Pasian vaipuak pia mawk ahih cianga, tua teng sem ding hi mawk ahih cianga, tua ciah a dang teng zong muan cih tak ang muang hi tai ve. Tua ciah tua bang i up ciang maw, ki-uppih ding hi ve. Kipanpih ding hi ve. Luangkhawm ding hi ve. Halleluiah. I Zomi paunak sungah nupa kilungtuak bang a, khua khat in zo lo ci ve. Nupa kilungtuakna le khua khat in zo lo ci hi. GMI sangah a mi bel gen kei ning in ah, numei sawngah sagih khawng om in ah, tua sagih teng pen khat pen tangtat kei mawk in ah, a dang guk teng khempeuh in ah mawhsak kei. A yang tua a khat pen hi keng ci kivilvel tang hia le, guk teng in buak khawm ziahziah phamawh sa vet lo. Sia tua teng cihna man kei ci kilkel le, a tawpna amau le amau kingi in lem lo. Numei pen a tamzaw pen omkhawm leh lem pha lo hi na maw. A tamzaw ka cihna hi na, hi takate pa lo ei aw, no bel na ki-et dan uh bel kituak mahmah uh cin maw. Topa thupha hi na. A tawpna zum hong tung ta. Ko zong phuaih nih a tusak. A dang teng khempeuh a khat lamah tusak. A dang teng khempeuh ahi lo tua khat kia a khat lamah tusak. Thu sit. Hi kei ci ngiatngiat, ci ngiat, amah hong gente hi kei ci ngiatngiat. En la i mit tawh i mu hi lo ahih cianga, tua hong gente hi kei cin a upna pulak ngam ngeu ahih cianga, thu khen theih ding om mahmah lo e. Ina tamzaw thukimna cih dinga la sawng khat bek a om ahih cianga, tua cianga a tam la hi sam lo ahih cianga, bangbang hi leh cin a kilawm a kituak ding khat a, kuama mawhna ci hi lo a thu khat khen kai ve vua. Ai a tua numeinu i dinna bel lam khat lam pana a lungsim sik lungsim a bang phial zong thupit ka sakna khat om bilbel ai ve. Amah kia hi napi in lung i mawh vet lo ding khiukheu hi lel ai ve mah. Khat veivei i tua cih ding khawng thupi hi. Ei pawl pen mite in bang ci a le cin mite hih ciang ei zong ut e. Pasian in ei hong bawl tak ciang a special ngiat a hong bawl hi maw. Mite hih tawh gualzo le, mite gualzo te, nang zong tua sin ve, nang zong tua hih ve. Mite sum bawl le, sumbuk bawl le, nang zong sumbuk bawl ve, nang tua cih ve. Min hih tah cia ei a tai kawikawi ding hi lo ve. Pasian in ei bang hong deih cih i tel sinsen mah dong kigualzo lo ding ve. Halleluiah. Tua ahih manin i tawm hang, i upna om vilvel le a hun a cin ciang Pasian na hong sem ding lel ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tuate na khat i upte zong i ki-uppih ngam ding thupi hi. I ki-uppih ngam ding thupi hi. I siapa pen upna lamah hi ziahziah mawk ahih cianga a nung lamah delh ziahziah ding hi ve. Halleluiah. A zan luat le zong khat vei leh kaih phial ding ai maw. Siapa nang zang luatte kong zui zo kei deuh ing na ci le, aw hi ding maw, te leng sawh ding ai ung ci lel ding ai mah pen dik mahmah hi cia maw. Cihnopna ah i omkhopna tua upna sungah, halleluiah, siapa in hong gen zel ahih teh. A sawt lo a kha khat zong cing nawn lo, halleluiah, kibawl ding. Ni khat ka nu'n ken tuni tak innkuan thunget hong makaih ning ci. Mawhsutna hong nei ning ci a ka nu'n. A bang mawhsutna ci. Ka zi en leng la nui hiauhiau. Ka nau en leng la nui hiauhiau. Bang vai om hia ci. Na halleluiah na cihcih a sawt lo a kipan ding hi ta in. Na heh ken la, kei na nu, na zi, ngiah na nau hong uppih zo lo hi mai uh. Thangah huai na sa uh hia? Hong uppih zo lo hi mai uh. Ahi zongin tuni taka kipan hong uppih nu. Kha khat zong cing nawn lo. Ka lam hong nu a um lo maw. Na heh ken hong uppih zo kei ung. Nang muh danin ko mu zo lo. Nang pen ko hi lo. A hiang tuni pen upkhopna pen thupi ahih teh. Hong uppih nu. Tuni taka kipan na u sum cih bangbangin i vekpi-in uppih ding. Thu ngen ding. Cin ka nu'n kisuan siansuahna khat hong nei e maw. Makaihna khat hong nei, mawhsutna khat hong nei. I vekpi-a um ding ci thu ngen e. Kei bang thu ngen laitak, Topa, hih zahtak gen genin ka nute a um lo hi zenzen maw ci. Heh ngaihsut leng khasiat huai peuhmah e maw. A hiang tua lama khasiat ngaihsut loin, ka laisai Topa hong ki-um loin, midangte tung ka khasiatsiat, ka innkuanpihte nangawn zong hong um zo lo hi mawk in Topa, midangte up zawh lohna pen maina lua. Ka innkuanpihte um zo lo hi mawk in ka la mawk peuhmah cin, tua kipan ka lung hong dam in ka tha hong hat ahi ve. Amen. Tua hi ciah i siapa upna pen ei dangin zong mu zo lo kha ding hi hang maw. Tua phawk kai ve. Muhpih zo lo kha ding hi hang, bang hiam cih leh i siapa hi lo mawk hi ciah maw. Amah pen um lo mahmah hi mawk hi cianga uppih ding. Amen. Tua hi ve tuni a kong puak thu manpha pen. Bang hiam cih leh na up leh na mu ding ci ve maw. If you believe, na up leh, you will see the glory of God. Pasian vangliatna na mu ding hi ci. Halleluiah. Tua ahih manin ah upna i cih pen khentatna tawh kisai hi. Suakta takah i khentel theihna tawh kisai hi. Tua i khentel theihna pen upngamna, upngam lohna pen siapa hi zongin ah, siapa cih thatah Pasian nangawn in zong na bil pan hong kai lo ding hi. Aana hong kai lo ding hi. Hong awm kaltaih lo ding hi. Talkaih lo ding hi. I upngam ding thupi hi. Upngamna i cih pen maw, i mit le i lungtang khawng, i bil le i lungtang khawng khap khat ai bek hi le na haksa het lo napi-in um kei vanglak leng taih tampi banga om tiautau kei hi. Mataw. Tua hi cianga Pasian upna hong piakte maw a lamdan zia. A lai, Topa kei music Philippines ah sang kah. Topa hih ka music pilna ka theih sunsun tawh nambat khat Zomi ading thupha hong hisak in. Ka lungsimah lunggulhna khat nei kai ve. A hiang David Sum cih pen bangmah hi lo e. Zomi ading thupha hong hisak in. Nambat nih ka pianna ahih teh Zogam ading thupha hong hisak in. A mi, a gam. Nambat thumna ah Topa, hih Zomi le Zogam ading nasepna pen nangma nasepna, nangma minthanna hong hisak in. Hih thum thu ngen kai ve. Mangte pau le, it's a simple prayer ai ve. thungetna ahi ziau tawh kibang napi in a upna lamah gen leng pen a om ngei lo thu khat, ka nget ngei loh thu khat. Tun tente i nget ngei loh thupha nget dih ve. Halleluiah. Halleluiah. I up ngam ngei loh thuphate pulak dih ve. Halleluiah. Tua ding thu ka nget leh lunggulh in ah bang sem ding ka leh, siavuan hi leng mi cimawh gentheite le an nate ken zatui tawh kuh thei dinga maw, bawl thei dinga. Engineer hi leng lampi khawng inn khawng hoihtak lam thei dinga, gam khantoh ding. Ahi music tawh gam khantoh theih nading bel, lasak bek le music tum tawh bel gam khangto zuahzuah pah het lo sam hi, a hiang Topa hong hisak in cia. Lunggulhna. Lunggulhna. Meivom cia nei kiukiau kai ve. Gol het lo, cih tham het lo, kuaman zong thei lo. Tua le thu ka nget le Pasian bang tawh hong hopih hiam cih leh, kammal tam vet lo, mal khat bek tawh hong hopih. Tua mal khat pen maw, kicing hi. Tua mal khat pen bang hiam cih leh, Halleluiah cih kammal ahi. Ken a khiatna thei pak lo. Topa, Zomi ta ding thupha hong hisak in, Zogam a ding thupha hong hisak in, tuate nih nasepna pen nangma nasepna hong hisak in cih leh Halleluiah bang kisai hiam, tel lo kai ve. Topa tungah dong, Topa bang na deihna hiam? Tua le thu ka nget le ka lungsim, George F. Handel laphuah Halleluiah lapi a om ve le phawk khai. Tua lapite tawh mi 1000 bangin Pasian phatkhawm leng, gam a ding, Khangtang Thu nihna a lian 7 a neu 14na bulphuh in ah, note Pasian mai-ah kiniamkhiatin thu ngenin, na mawhna uh kiniamkhiatin Pasian mai-ah thu ngen le uh ciang, Pasian in vantung pan hong za dinga, na mawhnate hong maisakin na gam hong hoihsak kik ding hi ci ahih teh, mipi kaihkhop theih nadingin tua la tawh Pasian min kiphatkhawm henla, tua khit takteh gam a ding thu ngen leng, Zomi, Zogam, Pasian nasepna hi lo ding hiam? Pasian in tua idea hong nungpiak ahi ve. Halleluiah. Hai le tua a kipatna koi pana le, Topa, Zomi ta ding, Zogam a ding thupha hong hisak in ci lunggulhna meivom neu cia khat tawh a kipan ahi ve. Gol vet lo. Gol vet lo, cih tham vet lo. Cih tham vet lo. A hiang tua tawh thu ngensak. Tua le bangci sep ding ci. Thu bel tampi tak om in tua lak pana, Tedim gamah pawl namkim khempeuh a huai zo ding bang om a le cia kan ta cia Tedim Christian Fellowship om. Tua nangawn zong pawl nam khempeuh kipawl lo hi lai. A hiang a tamzaw kipawlna. Tua teng khempeuh pulak nuam a pai ding cih le sum nei lo hi lai. Sia Do Kham, khamtung a ciah ding khat tawh kituakin ka vision gen masa, nang zui ning cin amah bel a kei ciah e maw, amah la mawtaw bupsa bai ciah lem peuhmah ei a ding a maw. Tua ciah amah bel a kei pai to in ah aman makai teng tawh kimuh tak ciah sum in ah kam khat kam nih thu gen nuam e cin minute 5 minute 10 hun hong pian tua lakah ka vision gen kai ve. Tom gen leng Sia Do Kham in zong bel tua na vision gen ni na, na gen khit takteh i meeting khit teh a pualam ka pusuak in Sia Khai Suan upa, U Mung Kham Suan Mung tawh i lawmpa gen bel hoih mahmah sam na ven cin baih pak ken te mate cin ka kikum uh ci lai ve. Sia Do Kham hong nung gen hi, hong nusiat ma maw, hong nung gen ngiat hi. I lawmpa gen hoih mahmah sam na pin baih pak kei maw ken te ka kici uh ci. Tua pen ka gen tak cianga Tedim Christian Fellowship in ka la ngaihsutna hoih mahmah khat ahi ve, nang a fund zong dinga, a sum teng zong dinga maw, a mi kaihkhop ding le a la sil ding nang tavuan na piak ta in ko hih munah om hi lel ve, ko a dang teng sep theih ding haksa ken ci ei cin hong let khan in tua thu pawlpi news tuamtuam ah maw, kalsim ahi zongin ah khasim news te ah a kigen a kipan kei pen mi minthangpi suak kai ve. Tua amen cih pen maw, bang lamah minthang kei hiam cih leh minsiatna lamah minthang. Tua hi ciah siapa cih man ahi ve. No na hi cih ziauziau bang thuak na hiam cih thei lo ding hi uh teh cih pen. Ka minthan cih taka thangin tua pen negative lamah a thang ahi ve. Nang Zomi khangno lel khat Zomite a maizumsak dingin hong kipan na hiam? Hong kiko ziahziah ahi ve. Laitungah hong kiko, lai hong kipia, Guai, tua sung mang maw, khuasung khong pai le hong kigal maw le hong kipel zezen hi vo pawlkhat ten. A la zezen, a kei bang tak hong sa mawk na hi ua cin. Lah i nuih la za, i thang la pai, i heh la suak, i tha la kiam, na mixed feeling a cihte pawl hi. Tua le maw, Pasian hong piak vision ahihna lamdang, Pasian kiang pan ahih le maw, mi nong muang lo cih teng ka zak cianga ka hehsuak e. Tua ka hehsuah pen hoih hehsuahna hi a. Bangci hoih hehsuah hiam cih leh, 1000 mi kaikhawm dinga hih zahtang kimuang lo, min sia veve 3000 ci vet ning ci kai ve. Halleluiah. Amen. Tua pen bang a leh upna hi ve. Upna hi ve. Na i gel khempeuh hong kithukim pahpah le zong nuam khol lo hi ei. Hong kithukim loh khong ciah a yahta om deuh in maw. I an nek khempeuh a vekpi a khum le lim sam lopi a thak zeuh khat mah om ciah, a al zeuh khat mah om ciah, lim si e ci maw. Halleluiah. Tua hi ciah pawlpi sungah a al lamah a kihel pawlkhat om ding, a thak lamah a kihel pawlkhat om ding, a khum lamah a kihel pawlkhat om ding ei maw. A mak lamah a kihel pawlkhat om ding ei maw. Tuate pawl pen amau zia le tongdan a i san theih ding. Pasian in tuate pen i upna khanto ni ding hong koih hi na, pum muhdah lo ding. Halleluiah. Mun pia zaw ding hi ve. Amen. Sene miau hen yu cih khawng pen a tua dan a Pasian a zat pawlkhat om hi ve. Tuni siapan thu gen zahzah ding a, tha na ngah uh hia, tha ngah mah, bang hia thu gen. Tampi tak hi ven, teltum telmel om kei ci zong pawlkhat om ding. Tua na gen mahmah tha ngah ci zong pawlkhat om ding maw. Tua ciah na khempeuh mi in hong cih nak a, hong ko nak leh heh pahpah ding sam lo. Tuate pen Pasian in a yahta ding a, a limsak ding a hong koih hi na. Tua hi ciah tul kigensiat veve, 1000 pen 3000 ci vet ni ci. Pasian a hun takte maw, a kipat ni a teng 169 budget pen 70 bek kingah hi. A kipat ni a, tua ma deuh a Tedim committee te Kawlpi a paisuk thum le li. Sia David Sum in a Tedim gamah leitangah sani a cihsa mang i sum cing lo ahih teh 70 pen no a lang zang unla, ko Tedim le Tonzang in a lang tuak hawm nungin ei mun tekah sani cia a ngih dingah na paisuk uh. Kei hong gen lo. Amau zong kimawhsak thei om tuan lo, a sum ding om lopi. Amau lu tawh tu ding hi mawk ahi ciang maw. Tua zong idea hoih khat hi veve maw. Aia, good idea hi a, God's idea hi lo. It's a very good idea maw. Idea hoih khat hi bel ve, aia, God's idea hi lo ve. Tua hi ciangah tua a makai Pa Khup Hang Lian Khup te maw, Sia Suan Khen Mung te na. Ko i lap i sin pen Tedim gam a dinga ka sak ding uh a ka sin uh in, tua banga sum haksa hi leh ko le ko an guai hong pia nung, ko le ko buh hong pia nung, ko le ko singkhuah hong pia nung, ko le ko hong hanciam nung cin na sang lo giah pai ve. Halleluiah. Tua teng pen ken nung thei e. Mawk peuhmah. Tua pen kikhemna cih lah hi lo. Ahi taktak hi na. Nuam mel lo veve sam hi. Ahi hang Pasian upna a pia. Halleluiah la pawi sin sung. Saihka hawl khempeuh in halleluiah a Kawl le a Zo le sa. Zukhamte nang in halleluiah ci zen a, zamun lo ta hi ta hi ciang. Praise the Lord, Topan minthanna ngah ta hen. Tua bang ci tua ta revival pi khat hong om in a, Central Committee zong tha hong ngah to. Kipat ciang 70 bek kingah. Ahi hang kipulak in ka nuphalpa U Thang Sing maw. Pasian sawlna na pia ciah kisam khempeuh na saih ngekngek, na saih ngekngek hi pong ahi ve. Ken U Thang Sing kiang hoih tak na ciamteh hong loh kik ding hi ci phei pong e kei zong. Zong bel loh ding mah a kei vaipuak hi, leiba om le kei vaipuak cia bel ka lak ka bang khat ngiat e. Kei a dingah ken ka tuat ngiat e maw. Bel Pasian piak vision ahi ciangah nong lohpih ding uh hi ci peuhmah lo, kei loh ding a ci ngiat ka hi ve. Tua hi leuleu hi. Tua ciangah Pasian thupha hong pia in a, guai, tua hun laitak Winji Cho Su Win maw, Khamtung pai ding, Falam, Khalkha, Thantlang, Tonzang pai ding, a gingin a kha banga a ging, pai thei mahmah lo. Lamdung teng inn za kizut, inn za kizut un ci mawk ciang lam zitana inn teng khempeuh a vom neiten a vom, zi nan ci, tembosi neiten a kang, neiten a kang, a naipak neiten a naipak, a san neiten a san. A neih bangbang kizut zihziah in zitan pen khala songah om ngeingai in tua khit tak ciangah hong pai ding cia kizak ciangah lam sawm hal ta banga lan kiphut, tua lante zong khala maw, yawng song tuamtuam kikoih. Wa sakol lam sang pana phuci set zong ciang sakol lawibual ciang maw, lamdung khempeuh ah lam sawm hal ta banga vei le taka lan kikoih, inn za kizut, zing ciang pai ding pai lo, thai ciang pai ding pai lo, maikai pai ding pai lo, pai lo. Ei 2005 November 30, November 30, December 1, 2, ni thum bawl ding pen November 29 niang pai. Kumpi nasem khempeuh la halleluiah sin. Zo nik zo puan tawh Kamhau tualpi ah nih vei thum vei dawn ding a pai khin. Hong pai nawn lo ding ci kik in ciah zel, zingsang va pai in ciah zel ci la nih vei thum vei a kiciah khin. Eng tua ning pai taktak ding ci in. Hong pai hun tak ciangah nitak lam hong hi e. I miu mi miu phate tawh kimu ding ci in. Tua kimu in. Zakai ta giak ding ci ta lailai. A zing ciang 30 ni pawi tun ni di ta. Bang cih mawk tam maw kipatau kei. Hong giak in a zing ciangah, zingsangah zato khawng, lawibual a puci set zong khawng hong en lai in sawn 11, 12 ciang khawng bang hun hong la to lai ve. Tua khit tak ciangah helicopter tet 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 cia hong pai in ah mun dangah hong leng khia. Tua hun lai-ah Kawlpi pan, Tedim pan, Kawlpi pan, Tonzang pan Tedim pai lehang sun nai 1 kim pawlah a kitung ahi ve, zingsang nai 7 bangah i pai toh pen maw. I mawtaw pen pai hiathiat ahi ciangah tua kim pawlah kitung hi in ah. Tua ulian teng khempeuh a sawt lo ah a pai khiat khit lian leh kumpi nasem khempeuh a kha banga kumpipa hong pai ding ci-a a kidawndawn, a kidawndawn, a lungsim khempeuh la suak tata. Makaipipa leng khia ta hi cia suak tata. Tua suahtak lian leh a ciangcianga Tedim myo ne pana pawi sim dinga Tedim suk sung kitung, Tonzang pana hong kituak suk, Kawlpi pana kikah to Tedim sungah hong lut uh leh inn teng za kizut pempam, lamdung khempeuh lan kikoih zihziah, i pawipi na sia si e. Pasian in tua dinga nai 1 nai 2 kihal ding bekah a na gel hi zen ahi ve. Fan pia khat mahmah zong bei lo, kumpi fan tawh tua pawi a kibawl hi mawk e, kumpi fan tawh tua pawi a kidawn suaksak mawk e. Mikmek dih laizang, halleluiah. Mikmek dih laizang thupha hi mawk e ve. Tua i zah pai khempeuh thangah i pawi na sia si, innte kizut hi lo maw, lan om zihziah hi lo maw, tua pawi khamna, pawi dawnna kisa e. A taktak Pasian tua dinga kumpite kumpi, tote Topa phat nadinga Tedim kumpi Pasian a zang ahi ve. I Kawl kumpi Pasian a zang ahi ve. Topa minthanna ngah ta hen, halleluiah. Pasian in na sem peuh le maw, manlang lo lo, zekai lo lo, a hun lapa na sem Topa hi, Topa minthanna ngah ta hen. Tua pen koi teng pan pai, upna pan hong pai. Kimukhol maw le, kimukhol peuhmah lo, a nai kiukiau sap bek dinga Pasian tua dana cheng ta zen hi ve aw. Topa minthanna ngah ta hen. Ni khat ni tua mah a i pawipi, halleluiah, la ding kidemna i ca, pi 80, pi 40 hiam aw khat a kibawl hiam aw khat in ah. State la gol lo mahmah i cianga, tavuan khanten, Sia Sum, kal khat kipat a, zing ciang a kipat kei leh state kilam ngam nawn ken cei, zo man nawn ken cei, tua nangawn zong zan in ah meiset hong a ka bawl kul ding uh hi ci. A bang hanga kibawlsak lo. Tua kumpipa hong pai ding cianga, tua hun lai-a helicopter tung khawng tuang in ah, hih bang hiam hong ci ding. Tua cimuan cin puai daw hi ci. Ta phiat lai. Phiat in a cil a kiphiat hun hi mawk ahi ciang maw. State la innpi khat mah a kilam ding khat suak ahi cianga, hong kiphiatsak kha le cia kilam ngam lo in, kumpipa paisak phot in a ciah khit a lam lel ni a kici in, hong pai thei mahmah lo ahi cianga, kal khat kisap a, tua state a kilam hi ta hi. Tuate zong bangmah nawngkaina om lo, vai khempeuh bangmah nawngkaina om lo. A paikhiat le zin hong kitung ziahziah, khuanu khuapa khempeuh la suahtakna ngah, pawi committee khempeuh la suahtakna ngah, mipi khempeuh la suahtakna ngah, hong pai khempeuh la nopci sa, Zo nik Zo puan, ngeina puan kisilh zihziah, kipak zihziah a, ni zan khat zan nih zan thumna nuamtak a kibawl thei. December ni 2 ta cianga choir sa khempeuh ko a ciamteh ci le, 3780 pha hi ve. Ai, a sak taktak ding ta ciah, tua choir a sa kha lo, a siam maw, a siam pha lo maw, pawlkhat maw tawh a kipasak lo pawlkhat zong om tuak ahi ve. A khasia teng khempeuh, a ut khempeuh sa thei cih ciah a tungah na kah to miaimuai na sia do khempeuh 4000 tat mat ni ci a. Pasian in ah i Zogam sungah om ngei nai lo, leitung om ngei nai lo. Halleluiah. Mi 4000 aw tawh Pasian hong phatsak hi. Topan minthanna ngah ta hen. I gam a ding thu kingen hi. Pasian in thupha hong pia hi. Ka tuntunna munah, sia, kei tua lai-a choir lasa pen hi ngei, kei tua lai-a kei kihel kha ing, tua pawlpi pan kihel kha ing ci a maw. Teci hong pang tawm lo hi. US gam a sang ka kah theih nading tua video ka sang siapipa un a muh takteh a sang naupang dinga hong lunggulh hong deih hi mawk ahi ve. Tua ciah Pasian full scholarship hong pia hi mawk ahi ve. US gam a sang kah nadinga maw, khatvei kah leng 5000 hi ven. Kei nga vei bang pai hi ziau. Ka lamsam lang kisik, ka sang kah ding teng lang kisik. Tua pen, tua zawh a sawt lo kum 7 khit teh thupha ka ngahna hi maw. Tua hi ciah upna i cih pen, tua pen koi pan kipan hiam cih leh, inn khan khat a Singapore a ka hawh laitak a, Pathawn Kelte ka hawh laitak, Halleluiah cih kammal Pasian hopih tawh a kipan hi lel lai ve maw. Kuan upna neu cik khat a, tuisik banga a neuno khat a upna ka lungsim ah hong guan hi. Ka innkuanpihte in zong um lo, kha khat kisap ma deuh khawng khat a hong uppih ngeingai bilbel uh in. Tua hi kei leh zong amau zong minsia mahmah ni ven. Tua hi cianga sanggam u le naute, na lianpi i cih pen na neuno tungah kipan hi. Tua na neuno i cih pen, upna i cih khawng pen neu ngaihsut het loh ding hi. Na lianpi piang thei hi. Topan minthanna ngah ta hen. Tua pen thu nih ahi ve maw, tuni kong gen. Suakta taka khentel theihna, na freedom, na suahtakna tawh na khentat ding mawk ahi ve. Pasian tua na bil tawh hong kai lo ding hi. Na ngawng pan hong kai lo ding hi. Na khempeuh sem thei napi in a sep loh ding pen bang na teel theihna. Mi khempeuh vantung gam tungsak thei napi in tungsak lo hi. Ei le ei hong teelsak hi. A sia a pha i mai-ah hong koih hi. Hong teelsak hi. Tua pen ei ngiat in i teel ding. Tua hi ciah maw, na i teel takteh tangmi a ding sep theih tampi tak om napi in gupkhiatna thu ah Pasian tangmi khuanpih uh lo hi. Tangmi sansak ding khuanpih uh lo. Ei teel ding. Nihna, biakpiakna, Pasian bia ding cih khawng. Kei man lo kei teh, innkuan tangin nang va bia o. Kingah lo. Ei ngiat in i biak kawm. Pasian in ei khentatna thupi sa ngiat. Tua hi cianga mi tam mi tawm hong ki-uppih, hong ki-uppih lo tawh hi loin, ei ngiat in Pasian i up a, ei ngiat in Pasian i biak ngiat a, ei ngiat in tua upna tawh i kalsuan a leh ei thupha ding hi ve. Topa minthanna ngah ta hen. Nuntak tawntungna vai nangawn zong tua upna tawh Pasian in thu khen hi. Na nu a ding khentat thei lo hi teh, upsak thei lo hi teh. Bang hanga tua banga ki-upsak thei lo a leh, tangmi kisapsak thei lo a leh, gupkhiatna thu leh biakpiakna thu ah bang hang tangmi kisapsak thei lo? Na sunga om kha leh na innkuanpihte tunga, naupang nangawn tunga om kha a thupitna a kibang ahi ve. Nang a gol tuam deuh, ama a neu tuam deuh cih om lo. Pasian muhna ah a kibang hamphatna, a thupitna a kibang a koih hi. Topa minthanna ngah ta hen. Tua hi ciang nang tektek teel dingah hong deih hi ve. Tua hi man sanggam u le naute, hih upna thu pen neusek kei ni. Tawntung meilipi le tawntung nopsakna hong pia thei upna hi aw. A nihna ah leitung a dinga i mitmuh sunga na lianpi hong musak thei upna hi aw. Neusek lo ding hi aw. Mitmuh ciang bek tawh nungta lo a, mit a i muh zawh nai lohte zong tua upna tawh tunin la ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Um ngam ding hi hang. Kalsuan ngam ding hi hang. mi a tawm a tam tungah kinga lo ding hi hang. I upngamna tawh kimu ding hi hang. Tua hi leh Pasian vangliatna mu ding hi hang. Halleluiah. I vekpi in dingto ni. Tua ahih manin ah nang bang teel ding na hiam tuni in ah? Tua ahih manin ah tawntung a dingin ah na sep nai loh, khatvei zong na hih nai ngiat loh bang mu na hiam? Tuni in ah kimu ding hi hang. Tuni in ah Topa mai-ah, Topa aw, tuni in ah ka sep ngam loh, ka lau den kei, tuni in upna tawh kalkhat suan nuam ing ei. Halleluiah. Topa aw, ka hih ngam nai loh, ka innkuan ta ding ka hih ngam nai loh, upna tawh tuni in kalkhat suan nuam ing ei. Topa aw, pawlpi a ding ka up nai loh, ka siapa in a gengen hang ka lungsim sung ka koih khinkhian, ka nuihsansan, tun nuihsan nawn kei ning. Sia David Sum in zong a up mahmah, a nute in a up loh dan mah a, tuni in kei zong Topa aw, ka siapa tawh a kibangin um ning a ci nuam na om leh zong khat le nih om kha thei ding, ken bangmah gen thei lo. Bang hiam aw khat upna tawh na ki-ap nai lohna mun khat ah na ki-ap nop leh tuni in a mai-ah hong pai un, ki-ap ding hi hang. Tua a mai-ah na pai a, na kal na suanna pen na upna kalsuanna hi pai hi. Halleluiah. A ki-ap nuamte ana hi lo hi. Na ki-ap nop leh a mai-ah hong pai un. Tuni in ki-ap ding hi hang. Tuni in ah Siamah Niang tawh ei zong in ah thu ngetsak ding hi ung. Topa in ah na upna tungtawn na hong sem ding hi. Halleluiah. I vekpi in ah Topa tungah ki-apna nei ding hi hang. Topa, ka nuntakna ding, ka innkuan a dingin ah hih up ngam lohna tuni in um ngam ning ei. Kei a dingin ka up ngam lohna khat Topa tuni in um ngam ing ei. Topa, pawlpi a dingin ka up ngam loh khat tuni in um ngam ing ei. Topa, nidang in ah ka up het loh khat pen tuni in ka mawhna hong maisak o, tuni in kalkhat suan nuam ing ei ci a. Amen, amen. Upna tawh a kalsuan nuamte a mai-ah hong pai un. Thungetna nei dingin ah la tawpna i sak laitakin a mai-ah hong pai ding Topa min tawh hong sam nuam ing. Amen. Halleluiah, halleluiah. Oh, praise the Lord. Ki-ap nuamte hong pai vua maw, ana bel hi lo ahi aw. Bang hiam aw khat, kalkhat bang hiam aw khat suan nuam ing a ci nuamte maw, a mai-ah hong pai vua leh. Praise the Lord, praise the Lord. Amen, bang la sa ding sia? G. G. Nang na lian hi, na bawlnate lamdang hi, nang bang om lo hi Topa. Nang bang om lo hi Topa, nang na lian hi, na bawlnate lamdang hi, nang bang om lo hi Topa. Amen. Nang bang om lo hi Topa. Phat ding na kilawm hi. Pasian mai-ah ki-ap limlim. Phat ding na kilawm hi. Pahtawi ding hi. Khut siangthote.